Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa ftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat, menerima amal ibadat kita semua, dan menjaga diri kita dan keluarga kita daripada segala sesuatu yang dapat menjejaskan kesehatan mereka dan dapat menghalangi kita daripada melaksanakan kewajiban kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Rekan-rekan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali kita berjumpa dalam sesi perkongsian setiap hari Ahad petang yang saya namakan sebagai kuliah Ahad. Dan pada kesempatan kali ini kita akan kembali melanjutkan perbincangan kita berkenaan dengan buku terbaru saya, yaitu Kemuliaan Ahli Hadis. Buku ini adalah sebuah buku terjemahan daripada kitab Syarah Ashabil Hadis karangan Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, seorang ulama al-hadis yang hidup di Baghdad pada abad ke-5 Hijrah dahulu dan menulis banyak pelbagai karya berkenaan dengan ilmu hadis. Dan salah satu buku beliau yang beliau tulis adalah bertajuk Syaraf Ashabil Hadis, yaitu Kemuliaan Ahli Hadis. Sebagaimana perjumpaan kita pada minggu lepas, saya telah berbincang dan menyebutkan bahwa buku ini membincangkan berkenaan dengan kemuliaan ahli hadis dan pelbagai sifat-sifat mulia yang terdapat di dalam kalangan yang disebut sebagai ahli hadis, yaitu kalangan yang berpegang kepada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan aktif mengumpulkan hadis, membincangkan hadis, kemudian menilai kesahihan hadis. Dan pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan semula perbincangan kita, yaitu pada muka surat yang keempat. Bagi siapa yang memiliki buku ini, sila rujuk kepada muka surat yang keempat pada paragraf yang terakhir. Beliau berkata, berapa ramai daripada kalangan mereka, yakni Ahlul Kalam. Beliau masih berbincang berkenaan dengan kalangan yang pada masa hidup Imam Khatib Al-Baghdadi terkenal sebagai kalangan yang suka membenci hadis dan juga suka memperlekehkan Ahlul Hadis. Dan mereka disebut adalah sebagai kalangan yang kita sebut sebagai Ahlul Kalam. Dan Ahlul Kalam adalah orang-orang yang biasa berbincang berkenaan dengan agama dengan akal mereka sendiri. Mereka tidak merujuk pada hadis dan mereka jarang dan tidak merujuk kepada Al-Quran apabila berbincang tentang akidah, berbincang tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Pada abad itu, pada masa zaman Imam Khatib Al-Baghdadi, mereka adalah musuh yang paling rapat kepada Al-Hadis. Maksudnya musuh yang paling ganas kepada Al-Hadis. Sebab berlaku banyak persaingan di antara mereka. Nah, Imam Al-Khatib berkata, berapa ramai daripada kalangan mereka, yakni Ahlul Kalam, apabila menghadapi suatu permasalahan agama, mereka segera merujuk kepada pakar fiqh untuk meminta fatwa lalu mengamalkan pandangan dan riwayatnya. Ia kembali kepada taklid selepas berlari daripadanya. Apa maksud ucapan tersebut? Imam Al-Khatib ingin membawa kita kepada pemahaman bahawa Ahlul Kalam yang menjadi musuh ahli hadis pada zaman itu, mereka sangat aktif berbincang berkenaan dengan agama dengan akal mereka sendiri. Pada masa yang sama mereka juga mengharamkan taklid. Mereka mengajak semua orang untuk berijtihad. Mereka mengajak semua orang untuk kembali menggunakan akal mereka sendiri dan tidak terima begitu saja pandangan para ulama, melainkan dengan meminta dalilnya dan apakah alasan mereka masuk akal atau tak masuk akal. Sekiranya masuk akal, mereka terima. Akan tapi kalau penjelasan tersebut tidak masuk akal, mereka akan katakan pendapat tersebut mesti di-reject walaupun berasaskan daripada Al-Quran dan Sunnah. Nah, kata Imam Khatib Al-Baghdadi,
Mereka banyak berbincang berkenaan dengan falsafah, berbincang berkenaan dengan ilmu kalam. Akan tapi kalau berlaku perkara agama yang berkaitan dengan hukum hakam, mereka terpaksa juga pergi kepada ahlul fiqh, kepada ulama, fuqaha yang berbincang berkenaan dengan fiqh. Dan mereka mengamalkan pandangan mereka dan riwayatnya. Jadi apa yang difatwakan oleh para ulama mereka terima, lalu mereka amalkan, padahal mereka sebelumnya mengharamkan taklid. Mereka kembali kepada taklid selepas berlari kepadanya. Jadi ini adalah kritikan Imam Khatib Baghdadi bahwa ahlul kalam pada zaman tersebut mereka kontradiksi, bertentangan pandangan mereka satu sama lain. Yang semula mereka mengharamkan taklid, akan tapi kalau terpaksa mereka kembali mengamalkan taklid. Mereka berpegang dengan hukumnya selepas berpaling daripadanya. Padahal boleh jadi hukum perkara tersebut mengandungi perbezaan pendapat yang memerlukan pemikiran dan penjelasan. Justru bagaimana ia boleh menghalalkan taklid selepas mengharamkannya dan meringankan dosanya selepas membesarkannya. Menolak perkara yang tidak bermanfaat di akhirat adalah lebih utama, kata Imam Khatib Baghdadi. Lebih baik kita jangan berbincang berkenaan dengan ilmu falsafah yang tinggi-tinggi, ilmu kalam yang terlalu tinggi, yang terlalu halus, yang terlalu sukar untuk dipahami. Lebih baik bagi mereka untuk belajar fiqh. Lebih baik bagi mereka untuk mempelajari ilmu yang bermanfaat menurut Imam Al-Khatib yang lebih utama. Jadi tak perlulah bincang terlalu tinggi-tinggi sangat. Nanti rukun wudhu pun tak tahu. Tak perlulah tinggi berkenaan dengan falsafah yang terlalu halus-halus sangat. Padahal untuk solat pun mereka tak tahu bagaimana nak melaksanakan dengan solat. Sekali lagi tuan-tuan, saya perlu menggarisbawahi satu perkara di sini, bahwa Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, ucapan beliau khas tertuju kepada kalangan yang seperti ini. Kalangan yang berbincang tentang ilmu agama terlalu tinggi, berbincang berkenaan dengan perkara-perkara yang terlalu halus, pada masa yang sama mereka tidak memiliki asas yang kuat di dalam agama. Dan perkara tersebut ramai berlaku pada zaman sekarang. Kita boleh nampak seseorang yang bahasa Arab pun tak mampu, tak boleh bercakap memahami basic dalam bahasa Arab, nahwu dengan baik, memahami hadis dengan bahasa Arabnya. Akan tapi apabila mereka bercakap, berbincang berkenaan dengan agama, seolah-olah mereka lebih pakar daripada pakar. Mereka berbincang berkenaan dengan isu-isu yang berat tentang ijtihad. Mereka berbincang berkenaan dengan politik Islam. Mereka berbincang berkenaan dengan ekonomi Islam. Mereka berbincang berkenaan dengan macam mana memperbaiki hati, memperbaiki akhlak dan lain sebagainya. Pada masa yang sama, basic mereka berkenaan dengan hukum hakam masih tidak kuat lagi. Mereka tidak mampu lagi memahami apa perbezaan antara kalimat fi'il madhi dengan fi'il mudhari'. Mereka tak tahu lagi bahasa Arab, apa itu mubtada dan khabar dan lain sebagainya. Akan tapi perbincangan mereka terlalu tinggi, perbincangan mereka menyentuh aspek-aspek yang terlalu halus, perbincangan mereka menyentuh berkenaan dengan konsep-konsep yang abstrak berkenaan dengan pemikiran Islam, dan akhirnya membawa mereka kepada pandangan-pandangan yang mungkin menyalahi pandangan para ulama terdahulu. Sekali lagi, bukan ulama melarang kita untuk berbincang berkenaan dengan isu-isu yang halus. Bukan lagi ulama menghalang kita berbincang berkenaan dengan falsafah yang halus, berbincang tentang pemikiran yang berat, berbincang berkenaan dengan spirituality yang tinggi. Tak ada larangan untuk kita berbincang perkara tersebut. Akan tapi perbincangan tersebut hendaklah didasari oleh asas ilmu yang kokoh, ilmu yang kukuh, ilmu yang kuat asasnya, sehingga perbincangan kita berada dalam disiplin yang jelas, berada dalam hujah-hujah yang diterima oleh pakar dalam perbincangan agama Islam. Nah, apa yang berlaku di kalangan di zaman Imam Khatib Al-Baghdadi, sekali lagi berlaku juga di setiap zaman. Ini berkaitan dengan sifat manusia yang ingin suka melompat, berbincang sesuatu yang di luar jangkauan dia, justru akhirnya dapat membawa mereka kepada pandangan-pandangan yang mungkin berbeza dengan disebutkan oleh para ulama terdahulu. Nah, justru kata Imam Khatib Baghdadi, menolak perkara yang tidak bermanfaat di akhirat adalah lebih utama.
dan menyibukkan diri dengan hukum-hukum syariah adalah lebih patut. Jadi kita lebih patut untuk berbincang berkenaan dengan hukum hakam yang basic terlebih dahulu, bagaimana cara berwudu dengan baik, bagaimana melaksanakan sholat dengan baik, melaksanakan kewajiban kita sebagai muslim dengan baik, daripada kita berbincang berkenaan dengan isu-isu yang terlalu berat, isu-isu yang di luar jangkauan kita tanpa asas yang kuat. Dan ini tuan-tuan adalah sering juga diingatkan oleh ramai para ulama kita terdahulu selain Khatib Al-Baghdadi. Dan selepas Imam Khatib Al-Baghdadi, kita kenal ada seorang ulama bernama Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kalau Imam Al-Khatib berada di Baghdad, Imam Al-Ghazali ada di Nisabur, di Tus, di kawasan di sekitar Iran. Kalau Baghdad adalah di kawasan Irak, dan Imam Al-Ghazali hidup di kawasan yang hari ini disebut sebagai Iran. Dan Imam Al-Ghazali bercampur dengan semua ulama daripada pelbagai aliran. Beliau tahu apa yang dilakukan oleh ahlul kalam. Beliau tahu juga apa yang dilakukan oleh ahli falsafah. Beliau tahu juga yang dilakukan oleh ahli tasawuf. Beliau juga adalah salah seorang pakar dalam ilmu fiqh. Dan apabila pengetahuan, penguasaan Imam Al-Ghazali begitu tinggi dalam ilmu-ilmu Islam, dan menguasai hampir seluruh cabang dalam ilmu Islam yang berkembang pada zaman itu, semua ilmu dia ketahui dan dia telah kuasai ilmu tersebut. Beliau kemudian dalam sebuah bukunya, yaitu Ayyuhal Walad, beliau menasihati murid-muridnya dengan nasihat yang sangat indah. Beliau mengatakan bahwa pelbagai ilmu ni tidak semuanya bermanfaat untuk diri kita. Ada setengah ilmu yang mungkin lebih baik kita tak pelajari, atau ada setengah ilmu yang kita tak payah memberikan perhatian terlalu besar kepada ilmu-ilmu tersebut. Dan sebaliknya, ada ilmu-ilmu yang lain yang mesti kita berikan perhatian dan mesti kita berikan fokus lebih besar daripada dan berikan masa kita untuk mempelajari ilmu tersebut. Dan salah satu ucapan Imam Al-Ghazali dalam kitab Ayyuhal Walad, beliau mengingatkan kepada murid-muridnya bahwa setiap ilmu, yang beliau katakan, setiap ilmu yang tidak menyelamatkan kita daripada api neraka di akhirat nanti, maka dia tak berguna untuk kita pelajari. Bermakna, setiap ilmu, apa saja ilmu yang kita pelajari sekarang, ada setengah ilmu yang tak akan memberikan manfaat apa-apa di akhirat. Ada setengah ilmu yang hanya berguna di dunia saja. Akan tapi ilmu yang benar-benar ilmu adalah yang memberikan manfaat kita di dunia dan menyelamatkan kita daripada api neraka di akhirat. Justru fokus kita juga mesti ke arah itu. Fokus kita juga mesti kepada ilmu yang memberikan manfaat kita kepada memberikan manfaat kepada kita di akhirat. Bukan setakat kita ikut-ikut dan kita suka berbincang, ikut apa yang dibincangkan, ingin bercampur dengan kalangan yang disebut intelektual dan lain sebagainya. Nah, ilmu tujuannya adalah bagaimana menyelamatkan diri kita daripada api neraka, memberikan manfaat kita di akhirat, dan setiap ilmu yang seperti itu maka patut kita berikan perhatian kita, patut kita berikan masa kita berikan fokus kita, bahkan kita berikan wang kita, dan kita invest wang kita untuk mendapatkan ilmu tersebut. Adapun ilmu-ilmu yang lain yang hanya setakat perbincangan-perbincangan akademik yang tidak memberikan manfaat bagi perkembangan amal kita, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sedapat mungkin kita kena kurangkan perhatian berkenaan dengan ilmu tersebut. Dan sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Al-Khatib Baghdadi, menyibukkan diri dengan hukum-hukum syariah adalah lebih baik dan lebih patut. Nah, berikutnya tuan-tuan, beliau berbincang, meriwayatkan sebuah ucapan daripada Imam Malik ibn Anas. Beliau berkata, Abu Sa'id Muhammad bin Musa ibn al-Fadl ibn Syadhan as-Sayrafi di Nisabur mengkhabarkan kami. Abu Abbas Muhammad bin Ya'qub al-Asam memberitahu kami. Beliau berkata, Muhammad bin Ishaq as-Saghani memberitahu kami. Beliau berkata, Ishaq bin Isa berkata, aku mendengar Malik ibn Anas mencela perdebatan dalam agama. Jadi riwayat ini diriwayatkan oleh Ishaq bin Isa yang mendengar ucapan daripada Malik ibn Anas. Malik ibn Anas adalah seorang ulama, imam Ahlul Madinah, dan beliau memiliki terkenal dengan mazhab sendiri. Beliau adalah pakar hadis, pakar fiqh,
dan juga orang yang sangat saleh, sangat alim di zamannya. Dan apa yang dikatakan oleh Imam Al-Malik pada saat ini? Kata Ishaq ibnu Isa, aku mendengar Malik ibnu Anas mencela perdebatan dalam agama. Beliau berkata, kullama ja'ana rajulun ajdalu min rajul aradana an narudda ma ja'a bihi Jibril ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, selalu saja datang kepada kita seseorang yang lebih mahir berdebat daripada yang lain. Mereka menginginkan kita menolak apa-apa yang dibawa oleh Jibril kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini adalah ucapan Imam Malik bin Anas yang dikatakan beliau mencela perdebatan dalam agama. Soalan, apa yang dimaksud dengan perdebatan dalam agama yang dicela oleh Imam Malik ini? Adakah Imam Malik mencela setiap perbincangan berkenaan dengan agama? Adakah Imam Malik menyuruh kita untuk terima saja, jangan berbincang, kemudian tunduk dan terima saja tanpa ada perbahasan? Tentulah bukan seperti itu yang dimaksudkan. Sebaliknya, pada zaman Imam Malik, perdebatan berkenaan dengan agama sangat rancak. Ramai para fuqaha, mereka sering berjumpa, kemudian bermuzakarah, kemudian berdiskusi berkenaan dengan pelbagai topik berkaitan dengan hukum-hukum, berkaitan dengan hadis, berkenaan dengan akidah dan lain sebagainya. Nah, apa yang dimaksud oleh Imam Malik dan yang dicela oleh Imam Malik ini? Yang dicela oleh Imam Malik adalah perbahasan berkenaan dengan perkara-perkara yang tidak ada asasnya dalam agama. Perkara-perkara yang kalau kita tak perbincangkan pun tak ada isu. Kalau kita diam pun tetap Islam kekal. Kalau kita diam pun kita tetap masyarakat kita masih berpegang pada agama, masyarakat kita masih membaca Quran dan lain sebagainya. Jadi perbahasan yang dilarang oleh Imam Malik adalah perbahasan yang tidak membawa kepada manfaat dan tidak mengembangkan intellectuality, sebaliknya hanya bersifat sebagai perdebatan yang akan melahirkan perpecahan dan permusuhan. Akan tapi kalau perbincangan berkenaan dengan ilmu, sekali lagi boleh, tak ada masalah. Apalagi berbincang berkenaan dengan sama ada hukum ni berasal daripada Nabi atau tidak, adakah hadis ini sahih atau tak sahih. Imam Malik sendiri terlibat dalam perkara tersebut. Imam Malik punya buku berbincang tentang perkara itu. Imam Malik bahkan menulis berbagai kitab yang mengandungi perbahasan-perbahasan yang sangat halus berkenaan dengan hukum hakam dan lain sebagainya. Dan justru yang dilarang oleh Imam Malik pada saat ini adalah perdebatan yang hanya membawa kepada permusuhan dan tidak membawa pada manfaat yang mengembangkan, mencerdaskan akal kita, meningkatkan amal kita dan membuat masyarakat kita kembali lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengatakan kullama ja'ana rajulun ajdalu min rajul. Selalu saja datang kepada kita seseorang yang lebih mahir berdebat dengan orang lain. Jadi kata Imam Malik, kalau agama kita ini ditentukan oleh perdebatan, tak akan habis-habis perdebatan itu, tak akan selesai perbincangan tersebut. Kenapa? Sebab hari ini orang kalah debat, esok mungkin ada orang lebih hebat lagi yang lebih pandai untuk berdebat dan mengalahkan pihak yang semalam menang. Misal sekarang mazhab ni kalah, ya karena dia berdebat, karena tak pandai berdebat. Esok mungkin mazhab tu punya seseorang yang pandai berdebat, kemudian boleh mempertahankan hujah-hujah dengan baik. Adakah benar? Adakah pandangan mereka benar hanya semata-mata menang dalam perdebatan? Tak, kadang tuan-tuan, para ulama kita misalkan Imam Al-Ghazali menyebutkan bahawa kadang perdebatan tidak membawa kepada kebenaran. Dia hanya membuat seolah-olah orang itu benar, bukan menunjukkan bahwa dia itu benar. Sebab sekali lagi, kata Imam Malik, mereka menginginkan kita menolak apa-apa yang dibawa oleh Jibril kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bermakna agama ni adalah apa yang dibawa oleh Jibril, disampaikan kepada Nabi, diberikan kepada para sahabat, lalu para sahabat menyampaikannya kepada kita pada hari ini. Itulah agama. Bukanlah agama mana yang paling pandai berdebat, mana yang lebih menang dalam perdebatan. Kadang perdebatan tidak membawa poin apa-apa. Kadang perdebatan hanya rancak di media sosial. Selepas perdebatan tetap masing-masing pihak berpegang pada pandangan mereka masing-masing. Semasa perdebatan mungkin seseorang akan nampak macam dia lebih kuat, dia lebih petah berhujah dan dia lebih meyakinkan hujah-hujahnya.
Dan padahal belum tentu pihak yang petah berhujah itu dia benar. Kadang kepetahan itu hanya mempertahankan kebakilan. Dan kita yang kemudian hanya melihat dari jauh, biasanya kita nampak ada forum-forum perdebatan dan lain sebagainya, kita hanya nampak dari jauh. Dan siapa yang tidak memiliki asas agama yang kuat, dia tak pandai untuk menilai mana yang lebih benar. Yang dia pandai hanya nampak kepetahan saja. Dia petah sangat berhujah. Hujah-hujahnya sangat meyakinkan sebab dia biasa berceramah dan dia biasa berdiskusi dan lain sebagainya. Kepandaian seseorang dalam perdebatan tidak selalu sama, tidak selalu menunjukkan bahwa dia benar. Dan kegagalan seseorang untuk berhujah tidak menunjukkan bahwa dia silap. Mungkin karena dia tidak terbiasa di hadapan orang bercakap di hadapan orang ramai, mungkin dia tidak terbiasa dia bercakap di depan kamera dan lain sebagainya, sehingga membuat lidah dia keluh, padahal sebenarnya dia berada dalam posisi yang benar. Nah, saya boleh tuan-tuan buat analogi macam ni. Nah, mungkin dalam acara-acara atau dalam rancangan-rancangan TV secara reality, yang bersifat reality, kadang ada orang tidak pandai menyanyi, akan tapi karena sokongan orang ramai dalam polling, dalam permintaan pandangan polling yang dilakukan dalam acara tersebut, ramai orang sokong dia, padahal dia tak pandai menyanyi, suara dia pun cukup-cukup saja, tapi karena sokongan banyak dia mungkin menang. Pada masa yang sama ada seorang yang mungkin suara dia lebih salin dan suara dia lebih cantik dan lain sebagainya, akan tapi karena tak dapat sokongan dia tidak memiliki tidak dikira sebagai pandai menyanyi. Nah, justru perkara agama ni dia bukan seperti acara reality. Agama bukan tentang siapa yang lebih pandai berdebat. Agama bukan tentang siapa yang lebih petah berhujah. Akan tapi agama adalah siapa yang lebih berpegang kepada Al-Quran, siapa yang lebih dekat kepada hadis, dan dialah siapa yang dekat dengan hadis, siapa yang dekat dengan Al-Quran, itulah yang kemudian berada dalam kebenaran. Walaupun dia tak pandai berhujah, walaupun dia tak pandai berdebat, walaupun dia tidak petah bercakap di depan orang ramai. Nah, ini asas yang diletakkan oleh Imam Malik. Beliau mengatakan agama ni bukan dengan perdebatan. Sebab orang berdebat boleh silih berganti datang. Sekarang menang, esok mungkin kalah. Sekarang kalah, mungkin esok menang. Tapi yang betul adalah siapa yang lebih berpegang dengan Al-Quran, siapa berpegang dengan hadis, dan paling pandai menguasai ilmu-ilmu yang berkenaan dengan wahyu yang Allah turunkan kepada Jibril dan Jibril sampaikan kepada Nabi, maka dialah orang yang paling menang, dialah orang yang paling berada dalam kebenaran walaupun tidak pandai dalam perdebatan. Nah, sedikit tuan-tuan berkenaan dengan pada saat ini kita berbincang berkenaan dengan Imam Malik bin Anas, saya ingin sedikit berbincang berkenaan dengan memperkenalkan siapa Imam Malik bin Anas ni. Untuk makluman tuan-tuan perempuan sekalian, beliau adalah seorang ulama sekali lagi yang dikenal sebagai Imam Ahlul Madinah, Imam Darul Hijrah, orang yang sangat menguasai hadis, orang yang sangat menguasai fiqh, dan sekali lagi juga orang yang sangat saleh. Karena kesalehannya, Allah kekalkan nama beliau dalam sebuah mazhab yang pada hari ini dikenal sebagai sebuah mazhab Maliki. Mazhab yang dinisbahkan kepada Imam Malik bin Anas. Beliau dilahirkan tuan-tuan pada tahun 93 Hijrah. Tahun yang sama wafatnya sahabat Nabi bernama Sayyidina Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik, yaitu pembantu khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meninggal pada tahun 93 Hijrah. Pada tahun yang sama Imam Malik dilahirkan pada tahun tersebut. Dan diriwayatkan oleh ramai ulama, antaranya Al-Waqidi dan Muhammad ibn Dhahhak, mereka mengatakan bahawa Imam Malik ni dalam kandungan ibunya selama 3 tahun. Kata Al-Waqidi, hamalat Ummu Malik ibi Malikin salasa sinin. Ibu Imam Malik mengandung Imam Malik selama 3 tahun. Nah, beliau kemudian tuan-tuan, singkat cerita, lahir di Madinah, kemudian menimba ilmu daripada ramai ulama Madinah yang ada di Madinah,
Dan Imam Malik tidak seperti ulama-ulama yang lain yang keluar dari negaranya, dari negerinya untuk mengambil daripada ramai ulama di negeri-negeri yang lain. Imam Malik berbeza. Beliau tidak keluar daripada Madinah. Beliau mengambil manfaat daripada ulama-ulama yang ada di Madinah pada zaman itu. Dan pada zaman tersebut memang Madinah adalah kiblat ilmu. Di situ ramai para ulama tabi'in yang ilmu mereka sangat tinggi, ilmu singa mereka sangat hebat, dan mereka mengajar di Madinah. Imam Malik sering datang kepada ulama-ulama tersebut. Antara yang datangi oleh Imam Malik adalah Imam Ibn Shihab Az-Zuhri, seorang pakar hadis yang sangat hebat, tuan-tuan, yang banyak meriwayatkan hadis dan orang yang sangat berperan penting dalam menghimpun hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga beliau pergi belajar ilmu fiqh kepada seorang ulama Madinah bernama Rabi'ah Ar-Ra'i. Rabi'ah bin Abdurrahman Ar-Ra'i, seorang ulama yang sangat hebat di Madinah, dan ramai lagi ulama-ulama yang lain. Dan karena kecerdasan Imam Malik, pada usia 21 tahun, beliau sudah mengajar di Madinah, dan beliau juga sudah mengeluarkan fatwa, dibenarkan untuk mengeluarkan fatwa. Dan Imam Malik, beliau mengajar nih tuan-tuan bukan karena beliau merasa diri beliau pandai, akan tapi memang ulama pada zaman itu mengiktiraf bahwa beliau layak untuk mengajar. Ini satu kaedah yang disebutkan oleh Imam Malik. Beliau mengatakan, apabila saya nak mengajar, saya ingin menyampaikan ilmu, saya bertanya dulu kepada guru-guru saya yang ada di Madinah, adakah saya layak untuk menyampaikan ilmu? Adakah saya layak untuk menyampaikan hadis? Adakah saya layak membuat majlis ilmu dan lain sebagainya? Semua berkata layak, mereka mengizinkan, baru Imam Malik mengajar. Seorang murid Imam Malik bertanya, wahai Imam, sekiranya guru-guru Anda tidak membenarkan Anda mengajar, adakah Anda akan mengajar juga? Kata Imam Malik, tak. Sekiranya guru saya tidak mengiktiraf saya berkelayakan untuk mengajar, maka saya tak akan mengajar. Sebab tak patut bagi seseorang merasa diri dia layak padahal dia tak layak. Masya Allah, ini ucapan Imam Malik yang perlu kita ambil kira dan kita perlu amalkan pada hari ini. Seringkali di antara kita merasa bahwa diri kita layak. Sebenarnya kita belum layak lagi. Dan siapa yang menentukan bahwa kita layak atau tidak adalah orang yang berkelayakan. Para ulama yang memang menguasai ilmu dan melihat bahwa kita memang punya kelayakan, memberikan izin. Istilah kita pada hari ini adalah ijazah, kebenaran untuk mengajar, baru kemudian kita layak untuk mengajar. Nah, ada sebuah ucapan Imam Malik, tuan-tuan, berkenaan dengan kaedah belajar nih. Ini mungkin perlu diambil perhatian oleh para pelajar seperti saya dan tuan-tuan sekalian. Ada ucapan daripada Ibnu Wahab, seorang murid Imam Malik di Mesir. Beliau mengatakan, sami'tu Malikan yaqul ma ta'allamtul ilma illa li nafsi wa ma ta'allamtu liyahtaja an-nasu ilai wa kadzalika kana an-nas. Kata Imam Malik, saya ni belajar ilmu ini asasnya adalah untuk diri saya sendiri. Kenapa saya nak belajar tentang ilmu agama? Adalah, kata Imam Malik, untuk diri saya sendiri, untuk menghilangkan kejahilan daripada diri saya, untuk mengetahui apa yang mesti saya lakukan dan tak boleh saya lakukan, untuk mengetahui apa yang Allah suruh untuk saya buat dan apa yang Allah larang. Itu adalah niat utama saya, kata Imam Malik. Ma ta'allamtul ilma illa li nafsi. Saya tak belajar ilmu ini melainkan untuk diri saya sendiri. Wa ma ta'allamtu liyahtajan nasu ilai. Saya bukan belajar untuk mengajar orang lain. Saya bukan belajar untuk orang lain datang belajar kepada saya. Saya bukan belajar untuk terkenal, untuk menjadi ulama terkenal dan lain sebagainya. Tak. Ma ta'allamtu liyahtajan nasu ilaih. Saya bukan belajar ilmu ini untuk orang lain datang kepada saya belajar. Tak. Wa kadzalika kana nas. Kata Imam Malik, begitulah dulu orang-orang dulu apabila mereka belajar. Jadi para ulama tabi'in sebelum Imam Malik, maksudnya tabi'in, para sahabat, mereka dulu belajar untuk itu. Mereka belajar bukan untuk mengajar, mereka belajar bukan untuk terkenal, mereka bukan belajar untuk disebut sebagai ulama, mereka bukan belajar untuk kedudukan tertentu. Mereka belajar, kata Imam Malik, adalah li nafsi, untuk diri saya dulu. Nah, perbezaan antara kalau kita punya
motif belajar seperti ini, tuan-tuan. Dia bukan setakat ucapan kita saja. Kita boleh cakap saja saya belajar untuk saya. Tak, itu ucapan kita. Tapi perlu ada pembuktian. Bukti bahwa kita belajar untuk diri kita adalah kita amalkan ilmu itu. Bukti bahwa kita belajar untuk diri kita adalah kita amalkan ilmu itu. Kita tahu berkenaan dengan Al-Quran, kita baca Al-Quran, lalu kita amalkan kandungan Al-Quran untuk diri saya. Kalau saya sudah memiliki dan mengamalkan perkara tersebut, baru saya sampaikan pada orang lain. Dan biasanya memang apabila seseorang menguasai ilmu dan mengamalkan ilmu tersebut, ucapan dia berbeza. Ada dia. Ucapan tersebut ada kesan dia apabila disampaikan kepada orang lain. Kenapa? Sebab lahir daripada hati yang yakin dan percaya akan kebaikan sesuatu yang dia sampaikan kepada orang lain. Berbeza dengan orang yang hanya bercakap berkenaan dengan sesuatu ilmu dan dia tak amalkan ilmu itu. Ilmu yang dia sampaikan kepada orang lain mungkin hanya berbekas di telinga saja, akan tapi tidak menyebabkan perubahan di dalam kehidupan orang tersebut. Nah, justru mungkin kita kena, ini adalah satu kaedah baik yang sangat baik bagi para pelajar agama untuk memperbaiki semula niat dalam menuntut ilmu dan jadikan ucapan Imam Malik sebagai panduan, yaitu jadikanlah ilmu yang kita pelajari, kita niatkan pertamanya adalah untuk diri kita sendiri sebelum kita sampaikan kepada orang lain. Ada lagi ucapan Imam Malik, teman-teman, yang perlu dan saya rasa sangat menarik untuk kita sampaikan pada hari ini, yaitu ada ucapan daripada Al-Haytham Ibn Jamil. Dia adalah murid Imam Malik yang lain. Beliau mengatakan, sami'tu Malika su'ila an samanin wa arba'ina mas'alah fa'ajaba fi snataini wa salasina minha bila adri. Kata Haytham Ibn Jamil, aku mendengar Imam Malik ditanya 48 soalan. Ditanya 48 soalan, akan tapi dalam 32 soalan dia jawab dengan ucapan saya tak tahu. Daripada 48, 32-nya dia jawab dengan tak tahu. Bermakna hanya kurang dari setengah yang dia jawab. Yang lain dia akan cakap tak tahu, saya tak tahu. Masya Allah, padahal pada saat itu Imam Malik adalah imam. Seorang ulama yang murid dia tersebar ke seluruh dunia dan yang fatwa dia diminta oleh berbagai lapisan masyarakat dari seluruh dunia Islam datang ke Madinah untuk semata-mata datang berjumpa dengan Imam Malik. Akan tapi beliau kalau tak tahu dia akan katakan tak tahu. Beliau tak berpandai-pandai. Beliau tak mencari-cari jawapan-jawapan untuk menutup muka dan malu dia. Sebab orang dah tanya takkan saya tak jawab tak tahu. Nah, Imam Malik tak merasa bahwa ucapan tak tahu sebagai sesuatu yang menjatuhkan darjat beliau. Dan memang ucapan tak tahu tak menjatuhkan darjat sesiapa. Yang menjatuhkan darjat adalah ucapan berpandai-pandai sok tahu untuk perkara yang dia sebenarnya tak tahu. Sekarang dia boleh katakan menjawab tentang semua soalan-soalan yang sebenarnya dia tak tahu. Mungkin orang tak perasan bahwa ucapan dia salah, mungkin orang tak perasan bahwa ucapan dia tak betul, tapi suatu hari nanti orang akan tahu bahwa ucapan itu semua salah. Dan pada saat itu darjat dia jatuh. Imam Malik tak, dia kalau dia merasa bahwa dia tak tahu, dia akan katakan saya tak tahu bahwa perkara ini di luar bidang saya. Dan berapa banyak tuan-tuan akhlak ini telah ditinggalkan oleh ramai daripada pelajar ilmu pada hari ini. Ramai di antara kita yang bercakap tentang sesuatu yang di luar bidang kita. Padahal dalam bidang kita sendiri kadang kita banyak perkara yang kita tak tahu. Saya belajar tentang ilmu hadis, banyak perkara tentang hadis yang mungkin saya tak ketahui. Saya tak mendakwa bahwa saya mengetahui semua aspek, semua persoalan, semua permasalahan yang ada dalam ilmu hadis. Walaupun saya telah menghabiskan banyak tahun dan masa sebagian besar daripada usia saya untuk mempelajari ilmu hadis. Dalam ilmu hadis banyak perkara yang saya tak tahu. Dan saya tak mendakwa mengetahui semua permasalahan dalam ilmu hadis. Apatah lagi berkenaan dengan ilmu-ilmu yang memang saya tak pelajari. Apalagi saya berkenaan dengan cabang-cabang ilmu lain yang bukan berkaitan dengan ilmu agama. Mungkin saya tak tahu. Dan masalahnya adalah masyarakat kadang bertanya kepada kita sepelbagai perkara. Mereka menyangka bahwa kita mengetahui semua perkara.
Sebagai seseorang yang takut pada Allah Subhanahu wa taala, sepatutnya ucapan saya tak tahu selalu kita ucapkan untuk perkara-perkara yang memang kita tak tahu. Bukan bermakna kalau kita tahu, kita ucap juga tak tahu, tak. Kalau kita tahu, kita bagi tahu. Kita akan katakan bahwa hukumnya seperti ini, bahwa permasalahan tersebut jawabannya adalah seperti ini untuk perkara yang kita betul-betul tahu dan yakin bahwa jawabannya adalah seperti itu. Akan tapi untuk perkara yang kita tak tahu, jangan malu untuk mengatakan saya tak tahu. Ditanya tentang permasalahan yang memang di luar di luar disiplin kita, berkenaan dengan perobatan, berkenaan dengan vaksin, berkenaan dengan kelahiran di rumah atau di hospital atau lain sebagainya yang memang di luar kuasa kita. Kita tak pernah buat research berkenaan perkara tersebut, kita tak pernah mengetahui ilmu-ilmu berkenaan dengan perkara tersebut, kita bukan pakar dalam perkara tersebut. Tak ada isu kalau kita mengatakan saya tak tahu. Berbanding kita mengucapkan sesuatu, menjawab tentang perkara tersebut, akhirnya malah menyesatkan orang lain atau malah membawa mudarat kepada orang lain karena ucapan yang kita ucapkan tentang perkara yang tidak kita ketahui. Imam Malik sekali lagi adalah seorang panutan kita dalam perkara ini. Beliau menjawab tak tahu untuk perkara yang beliau tak yakin atau memang tidak memiliki kepakaran dalam bidang tersebut. Menariknya lagi tuan-tuan, ada murid Imam Malik yang lain, yaitu Abu Salt. Beliau berkata, kullama su'ila fi mas'alah wada'a malikun nafsahu bainal jannah wan nar. Setiap kali Imam Malik ditanya tentang satu permasalahan, Imam Malik selalu membayangkan dirinya berada di antara surga dan neraka. Setiap kali ditanya tentang soalan berkenaan dengan agama, Imam Malik membayangkan saya ada di antara surga dan neraka. Kalau saya jawab dengan betul-betul, saya akan masuk surga. Tapi kalau saya jawab dengan jawaban yang tak meyakinkan, atau jawaban yang saya masih ragu-ragu, saya tak tahu, tapi saya berpandai-pandai menjawab, maka dia akan menjatuhkan ke dalam api neraka. Nah justru sifat menjawab tidak tahu, sebenarnya tuan-tuan adalah menunjukkan warak seseorang. Menunjukkan bahwa seorang ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang ini tahu bahwa agama Allah ini bukan main-main. Agama Allah ini bukan untuk kita sembarang cakap tanpa tasabut terlebih dahulu, tanpa memastikan perkara tersebut terlebih dahulu, sebab satu hari Allah akan tanya. Suatu hari Allah akan bertanya kepada kita, kenapa engkau jawab perkara tersebut? Kalau engkau yakin tak apa. Kalau engkau tahu hujahnya tak apa. Kalau engkau yakin bahwa asasnya seperti apa, tak apa. Akan tapi kenapa engkau bercakap berkenaan dengan agama Allah, menjawab berkenaan dengan soalan yang engkau tak tahu dengan asas yang berpandai-pandai. Suatu hari Allah akan tanya. Dan ini menjadi asas ucapan Imam Malik untuk mengatakan tak tahu bagi perkara yang dia tak tahu. Berikutnya lagi tuan-tuan, salah satu quality pada diri Imam Malik yang membuat nama beliau kekal hingga hari ini dan membuat orang ramai masih Allah jadikan mereka cinta kepada Imam Malik adalah beliau tuan-tuan menyampaikan hanya yang sahih saja. Beliau yakin dan hanya menyampaikan kepada perkara info yang benar saja. Adapun perkara-perkara yang tak yakin atau tak pasti kesahihannya, beliau tak akan cakap. Beliau akan cakap, saya tak tahu. Imam Ibn Uyainah, salah seorang murid Imam Malik, berkata, Kana Malikun la yuballighu minal hadithi illa sahihan, wa la yuhaddithu illa an siqah, ma aral madinah illa satakhrubu ba'da mautih. Kata Imam Ibn Uyainah, Imam Malik, beliau hanya menyampaikan hadis yang sahih saja. Beliau tidak meriwayatkan hadis melainkan daripada perawi yang siqah sahaja. Perawi yang siqah adalah perawi yang boleh dipercaya saja, bukan perawi yang kazab, bukan perawi yang lemah, yang siqah saja. Kata Imam Ibn Uyainah, ma'aral Madinah illa satakhrubu ba'da mauti. Saya rasa Madinah akan runtuh apabila Imam Malik meninggal dunia. Sebab pada hari itu Imam Ibn Uyainah selalu membayangkan bahwa pada hari itu Imam Malik adalah rujukan paling penting di Madinah. Dan sebagai seorang rujukan yang mana ucapannya selalu didengar orang, yang mana fatwanya selalu ditulis dan disampaikan kepada orang lain, yang dia tahu bahwa setiap ucapan yang dia ucapkan pesannya besar, beliau bertanggung jawab.
untuk memastikan setiap ucapan yang keluar daripada dirinya adalah ucapan yang benar saja. Setiap hadis yang dia sampaikan adalah hadis sahih saja. Dan dia mesti pastikan bahwa sumber hadis tersebut adalah perawi yang thiqah. Ini sekali lagi juga adalah sebuah kualiti pada diri Imam Malik yang patut untuk menjadi rujukan kita pada hari ini. Bagi seorang public figure atau bagi seorang ustaz selebriti atau sebagai seorang yang followers dia cukup ramai, pastikan Anda sedar bahwa Anda memegang satu amanah yang sangat besar, yaitu apa yang Anda ucapkan walaupun salah mesti ada orang yang ambil. Walaupun apapun yang Anda sampaikan mesti ada orang yang akan viralkan, akan sebarkan menerusi pelbagai platform media yang ada. Justru kewajiban Anda untuk memastikan bahwa apa yang Anda sampaikan hanya yang pasti benar saja. Hadis yang Anda sampaikan mesti sahih saja. Jangan sampai ada hadis-hadis yang palsu yang kita keluarkan, kita gunakan, dan akan kemudian menyebabkan kekeliruan di kalangan masyarakat dan mungkin boleh menyebabkan permasalahan yang cukup besar di kalangan masyarakat. Justru ini adalah amanah. Siapa yang melanjutkan warisan Imam Malik, berusaha untuk membawa umat Islam kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, pastikan hanya yang sahih saja yang Anda sampaikan. Dan inilah kepentingan salah satu fungsi daripada buku yang kita bincangkan pada hari ini, yaitu kemuliaan ahli hadis. Ahli hadis, tuan-tuan, salah satu sifat mereka adalah selalu memastikan bahwa apa yang mereka sampaikan daripada Nabi SAW, la yuhaditsu illa an thiqah, mereka hanya meriwayatkan daripada yang thiqah saja. Mereka adalah kalangan yang bertanggungjawab untuk menjaga hadis Nabi SAW. Mereka adalah kalangan yang bertanggungjawab untuk memisahkan, menilai kesahihan hadis, mana yang lemah, mana yang sahih, dan hanya memastikan masyarakat mendapatkan info yang benar saja. Sebagaimana fake news, berita palsu dapat membawa mudarat, hadis palsu mudaratnya jauh lebih besar, sebab dia berkaitan bukan hanya kepada urusan dunia saja, tapi juga berkaitan dengan urusan akhirat juga. Imam Malik, tuan-tuan, beliau sama-sama kita kenal, memiliki sebuah buku bertajuk Al-Muwatta. Muwatta adalah salah satu kitab hadis yang sampai hari ini menjadi rujukan, satu kitab hadis yang ditulis dengan sangat hati-hati oleh Imam Malik. Ulama hadis terkemudian selalu banyak mengambil manfaat daripada kitab ini, termasuk Imam Bukhari, termasuk Imam Muslim. Mereka mengambil banyak hadis-hadis yang terdapat dalam Muwatta, dan mereka yakin bahwa apa yang dinilai oleh Imam Malik sebagai sahih adalah benar-benar sahih. Dan setiap perawi yang dinilai oleh Imam Malik sebagai thiqah adalah thiqah. Dan bahkan menjadi kaedah dalam kalangan ulama hadis, setiap perawi yang disebutkan oleh Imam Malik dalam kitab Muwatta, confirm dia thiqah walaupun Imam Malik tak cakap apa-apa. Melainkan beberapa perawi saja. 2, 3 atau 4 orang saja. Tapi selain itu, semua perawi yang terdapat dalam kitab Muwatta adalah perawi yang thiqah. Kenapa? Sebab Imam Malik kaedahnya la yuhaditsu illa an thiqah. Beliau hanya meriwayatkan daripada perawi yang thiqah saja. Berkenaan dengan Muwatta Imam Malik, diceritakan tuan-tuan oleh Imam Suyuti dalam Muqaddimah Syarah Muwatta beliau, bahwa apabila Imam Malik menulis Muwatta, sebenarnya di Madinah pada saat itu sudah ramai juga ulama-ulama lain yang menulis kitab hadis, tajuknya Muwatta juga. Dan Muwatta yang mereka tulis sangat tebal, mengandungi banyak hadis, lebih banyak daripada Muwatta yang ditulis oleh Imam Malik. Namun begitu, walaupun orang ramai sudah tulis Muwatta, Imam Malik tetap menulis kitab Muwatta-nya juga. Orang ramai kemudian bertanya kepada Imam Malik, wahai Imam, kenapa engkau tulis Muwatta? Orang ramai dah tulis banyaklah. Kenapa tulis sesuatu yang orang lain dah tulis? Kenapa tulis sesuatu yang orang lain dah tulis? Orang dah tulis banyak Muwatta, kenapa engkau nak tulis juga Muwatta? Jawaban Imam Malik simple. Beliau berkata, ma kana lillahi baqi. Engkau akan tengok nanti, kata Imam Malik, mana kitab yang ditulis karena Allah, itulah yang akan kekal. Mana yang ditulis karena manusia, semua akan hilang. Jadi kata Imam Malik, perbezaan antara Muwatta yang saya tulis
dengan muwatta yang mereka tulis adalah, saya tulis muwatta ini bukan untuk populer. Saya tulis muwatta ini bukan karena ingin terkenal. Saya bukan tulis muwatta agar orang ramai datang belajar kepada saya, tak. Tapi saya tulis muwatta karena Allah Subhanahu wa taala. Saya ingin memastikan agama ini terjaga. Hanya hadis-hadis sahih saja yang berasal daripada Nabi yang saya masukkan dalam kitab ini. Apa yang disebutkan kemudian, tuan-tuan? Diceritakan bahwa selepas Imam Malik menulis Muwatta Imam Malik menjadi sangat terkenal. Pada masa yang sama, Muwatta yang ditulis oleh ulama-ulama yang lain makin lama makin tidak dikenal. Bahkan kitab-kitab tersebut ditinggalkan. Tak ada lagi orang berminat untuk mengambil atau menulis kitab-kitab tersebut, menyalin kitab-kitab tersebut. Benar apa yang diucapkan Imam Malik. Maka lillahi baqi. Apa yang diniatkan karena Allah, itulah yang kekal. Apa yang kita boleh ambil daripada pelajaran kisah ini? Tuan-tuan, ramai di luar sana orang yang sudah melakukan banyak usaha-usaha kebaikan-kebaikan, usaha-usaha dakwah, ilmu dan lain sebagainya. Membuat tahfiz, ramai orang telah membuat tahfiz. Membuat sekolah, ramai orang telah buat sekolah. Buat institusi pendidikan, ramai orang buat institusi pendidikan. Menulis buku, ramai orang tulis buku. Perkara tersebut jangan sampai menghalang kita untuk melakukan perkara yang sama. Kita boleh melakukan perkara tersebut. Kita boleh melakukan seperti mana yang mereka lakukan. Tapi ingat, hendaklah apa yang kita lakukan diasaskan dengan ikhlas, mengharapkan ridha Allah. Sebab apa yang didasari dengan ridha Allah, setiap perkara yang didasari dengan keikhlasan hanya karena Allah, itulah yang akan Allah jaga, dan itulah yang kekal, memberikan manfaat hingga masa yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ikhlas dalam menyampaikan ilmu, ikhlas dalam belajar, ikhlas dalam berdakwah, ikhlas dalam membina masyarakat yang lebih kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menerima semua amal ibadah kita dan juga memberikan kita istiqamah dalam ilmu, istiqamah dalam amal, dan juga mendekatkan kita semakin hari kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf kalau ada kekurangan. InsyaAllah kita akan berjumpa semula pada masa akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.